Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asó de Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cómbar, 6 tarík, 10 mac, 2025-or hóboror surhí. ARSA r Commander in Chief Ustad Háledore Mog bagir torfóttu cóhid gorí félaiyé en hoiyóre Mogor midiyar torfóttu lekáleki gorí aiyér de yíanor hóbor. Pakistánor hókumotor torfóttu Rohingyar mamalaré cántir torof hól gorí zaibolla buli UNGA r mitingot máde dorhás goijjé de yíanor hóbor. Folostinor Gazat máze toita hísafe dron mara edde bom mara ókkol Israilor torfóttu bondó goijjé de yíanor hóbor. Arkan State or bútore asé de Rohingya ókkolottu Mog bagi e terrorist ókkolólla buli ukótha ókkole gór hain thiañ tulór hoódde yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyóm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gotohaliya ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loi Mondu elakat mazé zalem Mog bagi loiyóre larái solaiyé de íbat mazé ARSA r Commander in Chief Ustad Háled hoóde íba cóhid óiye en hoiyóre Mog bagir midiyar torfóttu misá bahana ókkol di elan gorí aiyér de yíanor fúañtiyene aró endhoilla arek sáidor torfóttu endhoilla ARSA edde zalem Mog bagi e terrorist ókkol loiyóre mukabela óiye de íbat mazé zalem Mog bagi hodún mara háiye ar hodún zohóm faiyé de yíanoré ARSA r torfóttu ofíciyal báfe elan gorí zaibou buli hoiyé de yíanor fúañtiyene aró endhoilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r freedom fighter sózon Mog bagir mukabelat mazé cóhid óiye en hoiyóre Mogor midiyar torfóttu lekáleki gorí aiyér de iín furafuri sóiyi noó de yíanoré Arkan State or bútottu ekzon maincé riport goijjé de mutabek zana giyé. Aró endhoilla gotohaliya Butidongor Pondofrang hoóde zaga yíanot mazé asé de Rohingya ókkolor torfóttu zalem Mog bagi ókkol hon zagat mazé táke de iínor hóbororé ARSA re lagai de en hoiyóre honó hosúri sára uggúa Rohingyar maisthororé guli mariyóre mari félaiyé de yíano zana giyé. Aró endhoilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army edde zalem Mog bagi loiyóre Mondu elakat mazé aijó foijjonto becá-becí mukabela ókkol soledde iínoré ARSA r torfóttun ofíciyal báfe onlainot mazé bídiyor sáñte baáir gorí diyé de yíano zana giyé. Yían óiye de ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r riport. Pakistánor Prime Minister Muhammad Córifor hókumotor embasidor Mastor Asim Ahmed hoóde íbaye UNGA, United Nation General Assembly r miting goijjé de íbat mazé hoiyé de Rohingya ókkoloré thiañ foicá, racon fottor ókkol de modot gorónor tuaré insaniyot edde decóttar citizenship edde democracy loi decór hók loiyóre nizor decót wafes foóñsai don zoruri de edde Rohingyar cántir torof sóiyi bisar gorón zorurot buliyó UNGA r mitingot mazé Pakistánor hókumotor embasidor Mastor Asim Ahmed hoóde íbar torfóttu Rohingyalla buli dorhás goijjé de yíanor fúañtiyene aró endhoilla ehónor thaimot Arkan State or bútore Rohingya ókkolor uore de oinno minority ókkol soledde iínoré bon gorí zaibolla edde Rohingya ókkoloré endilla hórat zohat goráttuare endilla tarálla buli sóiyi bisar gorón zorurot buliyó Pakistánor Prime Minister Muhammad Corifor hókumotor ambassador Mastor Asim Ahmad hoóde íbar torfóttu UN or hañsé Rohingyalla buli dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla zibá OIC, Organization of Islamic Cooperation, edde UN loi miliyóre Rohingyar mamalaré cántir torof zoldi hól goríyoré decór rait loi wafes foóñsai di fare dé endilla torika loi modot gorí zaibolla buli Pakistánor hókumotor torfóttu UN or hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Pakistánor riport. Amerikar President Donald Trumpor torfóttu Falastínor Gazat mazé toitta hísafe bom mara bondó gorí zaibolla buli Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahure hoiyé dé yíanot mazé Israilor militeri ókkolor torfóttu goto haliya dron ókkol mara bondó goijjé dé yíanor zoriya Falastínor Gazar manúic ókkol becá-becí kúci zahér gorí aiyér dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla Gazar manúic ókkol hána fani endilla hái nofaronor zoriya waáccati raiccá accíl dé endilla manúicoré UNGA r torfóttu dhoóñr dhoóñr hána fanir kathún aró dhoilla bodhoilla sisbis ókkolor modot foóñsaiyé dé yíano Al Jazirar riport mutabek zana giyé. Arek sáidor torfóttu Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye hoiyé dé, añára Gazat mazé ceasefire aijjó nogorí Gazat mazé bom mara ókkoloré bondó goijjí en hoiyóre Israilor PM Netanyahur torfóttu hoiyé dé yíanoré Al Jazirar midiyat mazé lekáleki gorí aiyér dé yíanor zoriya US President Donald Trumpor torfóttu laráire bondó gorónor baade yó goto haliya arekbar Israilor militeri ókkole hámela solaiyóre 57 zon háñsa-háñsi pablik manúic cóhid gorí félaiyé dé yíanor ekcon loi zaibolla buli Al Jazeera midiyar torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Falastín Gazar riport. Bormar Arakan stetor bútore asé dé Maungdaw cóoror uttor saide Kularbil hoóde fara yíanor úkota Muhammad Rashide endilla Mog bagi e terrorist ókkolor bajet homi giyé dé yíanolla buli Mog bagi ókkololla Rohingyar torfóttu ek góror fisé 1 lak thiañ dóre thiañ tuler hoi Maungdaw townshipor bútottu ekzon Rohingyaye Arakan Rohingya Television News TV t mazé ferecanir sáñte riport goijjé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla ehónor thaimot Arakan stetor bútore laráir hálotot mazé thiañ foicá loi becá-becí mockilor hálotot Mog bagi e terrorist ókkole Rohingya ókkolottu thiañ foicá nái dé thaimot mazé 1 lak thiañre 100 lak thiañttu aré zobor óigiyé dé yíanot mazé thiañ tulón mani becá-becí zulúm gorón buli hoi Rohingya ókkole ferecanir sáñte hoiyé dé edde. Ehónor thaimot mazé Kularbilor úkota Muhammad Rashide Mog bagilla buli hoi Rohingya ókkolottu thiañ tulédde íin bondó gorí zaibolla buli tarár atarafor Rohingya ókkolor torfóttu Mog bagir dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkolor hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Yián óiye dé Arakan stetor bútore asé dé Rohingya ókkolor ferecanir riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróiya onorá biyággulore Arakan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.